Чӑваш хастарӗсем кашни ҫулах тӳнҫӳреме тухассине йӑлана кӗртнӗ ӗнтӗ. Унта хутшӑнакансем пирӗн несӗлсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе кураҫҫӗ. Черетлӗ ҫул ҫӳрев пирки пирӗн сюжетра. Яланхиллех чун ҫӳреве тухакансем республика тӳремӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӑрӑм ҫула тухакансем чи кирлӗ япаласене кутамккисене чикнӗ. Кӑмӑлӗсене яр уҫни сӑн-питӗнченех палӑрать. Пирӗн туйӑмра манӑша та тӗлӗнмелле туйӑм темле, ӑшӑ туйӑм. Вӑл ӗнтӗ туйӑм хӑш-пӗр чухне ҫак тахҫантанпа курман, курма ӗмӗтленнӗ, тахҫантанпа кӗтнӗ ҫынна тӗл пулас умӗн савӑнса тӑратӑн. Темӗскер ырлӑх сан унра. Ҫавӑн пекех эпир те халӗ асаттесемпе, асаннесемпе тӗл пулма та тӗрӗссипе каласан. Чӑваш сӑрчӗ ҫине ҫитсе вӗсене асӑнса, апат ҫитерсе ӗнтӗ чӳк туса юпа лартса хӑварасшӑн. Кайран Элоим уявне ҫитсе хамӑрӑн чӑваш пултарулӑхне кӑтартса унти халӑхсене ӗнтӗ пирӗн тымарсен ҫавӑнтан тухнине пӗлтересшӗн. Кӑҫал чун ҫӳрев 25-мӗш хут йӗркеленет. Планпа Туҫи Алтай тӑрӑхне ҫитмелле. Анчах унта ҫитиччен чӑваш халӑхӗшӗн сумлӑ вырӑнсене те кӗрсе тухмалла. Сӑвар, Слакпуҫ, Чӑваш тӑвӗ, Учук, Чӑваш Хурамалӗ, Пӳлер тата Пӑлхар хулисем. Пурте ҫӗр ҫывӑрмасӑр каятпӑр пулсан та пире пурне те питӗ лайӑх ҫак чун-чӗревре пулса курмашкӑн. Пире кӗтекеннисем тата мӗнле кӗтеҫҫӗ-ши? Ҫавӑнпа та вӗсем халь пире кӗтсе тӑраҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн чун хавалӗсене, чӗрери ӑшӑ туйӑмсене вӗсене парнелесе хӑваратпӑр. Вӗсем те вара ҫак лайӑх туйӑмсемпе ҫулталӑк хушши, тепӗр ҫулталӑк хушши пире кӗтсе пурӑнаҫҫӗ. Чун-ҫӳреве тӗрлӗ ӳсӗмри, тӗрлӗ професси ҫынни хутшӑнать. Чи ҫамрӑкки – 10 ҫулхи Евгений Иванов. Вӑл Муркаш районӗнчи Мӑн Токшики ялӗнчен. Чи асли – Евгений Турхан. Чӑн малтан вӑрӑм ҫула тухнӑскерсем Слакпуҫне ҫитмелле. Унта йӑхташӑмӑрсем валли концерт кӑтартмалла. Чӑваш халӑх юррисене Кӗтне ансамбль шӑрантарать, репетици автобусра. Хамӑрӑн халӑхӑн историне тата культурине сума сӑваканскерсем чи малтанах Константин Ивановӑн ҫуртне кӗрсе курчӗҫ. Ҫакӑн пек тет, пӗчӗк ҫуртра пурӑнатпӑр тет. Ҫавӑнпа та вӗсен, ну калаҫҫӗ, ҫак ҫуртне, ҫак ҫурт проектне те Константин тунӑ теҫҫӗ. А ҫак мачча ҫинчи эрешсене тунӑ вӑл ҫак, ну хальхипе лепнӗ тетпӗр ӗнтӗ ҫак. Константин Ивановӑн пултарулӑхне кашни чӑваш, ватти те, вӗтти те пӗлет. Анчах Слакпуҫри ҫуртра поэтӑмӑрӑн ӗҫӗ кӑна мар, унӑн чун хӑвачӗ те палӑрать. Чун-ҫӳревҫӗсем ҫакна кӗнӗ-кӗменех туйрӗҫ. Музейри хӑш-пӗр экспоната тытса курма та ирӗк параҫҫӗ. Ҫуртри кашни япала хӑйӗн хуҫи пирки каласа парать. Ҫак вӑхӑтра Слакпуҫӗнче тата кӳршӗ ялсенче пурӑнакансем концерта пуҫтарӑннӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикинчен килекен артистсене яланах хапӑл кунта. Тӑван культурӑшӑн, сӑмахшӑн ҫав тери тунсӑхлаҫҫӗ кунта.